Pa nthawi ina yake munthu akhoza kulakwisa zinthu ndipo pamene wafunsidwa akhoza kukana, koma mukudziwa kuti pasogolo pamene wafunsidwazo nkhani yofanana ngati yomweyo amatha kudzazigwiritsa yekha kuti pa zimene adalakwisa zija ngakhale adakana zidali zoona. Kodi chimene chatichititsa kuti tiyambe nkhani motere nchani? Mu video ino tiona zina mwa zifukwa zimene zikhoza kutsimikizira Malawi kuti padali ubale ndithu pakati pa Debs amene ndi ex wake pano wa Fred Malawi komanso Spana Malawi, kapena kuti china chake chidachitika pakati pa anthu awiri amenewa Debs komanso Spana Malawi. Kodi tikulimbiranji mtima kufotokoza zinthu zimenezi pa zinthu zimene adayankhula Spana Malawi komanso zimene wayankha Debs pamene tolankhani wa YouTube channel ina ya ku Malawi konkuno adamufunsa zokuza nkhaniyi. Kodi adayankha zotani ndipotu izi zikuthandizirani kukhala ndi chithunzithunzi ndithu cha nkhani imeneyi? Musandisiye ndekha, tate ndikhalire limodzi mu video yonseyi. Muli ndi ine ONB Square. Masiku owerengeka chabe ndi amene angodusapo pamene pamuzi pano padayikidwa video yofotokoza zina mwa zifukwa zimene zachititsa kuti banja la Fred Malawi komanso Debs lite ndipo anthu awiriwa asakhalenso pa chikondi. Kodi chidachitika ndi chani? Ngati video imene simudaonere tapitani mu comment section chifukwa muli linki imene ikusonyezeni kumene kukupezekera video imeneyi. Ndi zina mwa zifukwa zimene ndi zikuluzikulu zimene zidafotokozedwa mu video ndi zokhuzana ubale umene udali pakati pa Spana Malawi komanso mkazi wa Fred Malawi amene amadziwika bwino ndi zina lakuti Debs. Zimamveka kuti pakati pa anthu awiriwa panali ubale ndithu kapena kuti chibwenzi, ndipo padali zifukwa zingapo zimene zidachititsa kuti anthu afike pa mfundo zimenezi. Komatu anthu awiriwa onsewa adakana ndipo adafotokoza kuti ubale umene umafotokozedwa udali waboza ndipo palibe chinthu china chilichonse chimene chachitika pakati pawo. Tatiyeni tiyambe kufukula kuti kodi zimene anthu awiriwa adafotokoza komanso nkhope zawo pa nthawi imene ankafotokozamu zimasonyeza chani. Video ino tiona mbali zonse ziwiri zimene zidafotokoza zidafunsidwa nkhani imeneyi amene ndi Spana Malawi komanso Debs. Musataya nthawi, tatiyeni tione zimene Spana Malawi adayankha pamene mmodzi wa ma content creator amene amadziwika bwino ndi zina lakuti Tamea Ja adafotokoza pa nthawi imene adamufunsa zokhuza nkhaniyi. Ma content tizija jambo sene umapita ku South Africa mtabwera ndinandi birthday party ndamwitana kafana kana bati kasusubina katabwera na jambo sana ucho umapita kwao. Next day anakakomana ndi chibwezi ex wake wa Fred amene ali Debs. Jambo lisa content libanga post atapanga post Fred janazani anaziona ataziona anandimbira phone na Spana mubanje mundanda nkazi ta mtaza jani iwe nkazi sunaje sinaje sinaje kandi meneyo sanaje sanaje yakoje sinaje sanaje mmayamfana beni kaziyo mmayamfana simu okay mmayamfana mmayamfana zoje ngazo minu mmayamfana zori yani ndukuzene tadiwadi ai okay zimene zachitika kazi yananimbia phone kundibebesa Spana Malawi ndikubebesa bazimene wapanga Fred zimene Fred atamadana ndi anthu kaneke yomwe yachizimayi yatikana kwambia kauda ndi alomwambiri mene kwamapena ema content creators singachoma ina wabadi koma nkhani yakeja yazimayi ndiye nkazi yane pano ndi Fred anasiyana my ex ndi pano iwe nkazi yondinzako yani ndinza she is my friend. Ndi mzanga chabe ndilo yankho limene Spana Malawi adalipereka ku mtundu wa Malawi. Koma kodi pa nthawi imene adafunsidwa ndi Tamea Ja zokhuzana ndi kusunga nambala ya mkaziyo, kodi Spana Malawi adapanga respondi motani? Kodi nkhope yake komanso kayankhidwe kake kadasonyezadi kuti zimene adayankhazo komanso kufotokoza zidali zoona? Kanaje mmayamfana beni kaziyo okay mmayamfana mmayamfana zoje ngazo minu mmayamfana zori yani ndukuzene tadiwadi kodi pa nthawi imene adayankha koyambaka ankafuna kubisa chani nanga nchifukwa chani adasintha maganizo mwa msangasanga pamene pali mfunsiro paja pa chizungu timati question mark
Pano tateni tiolokere sijalina pano tifike kwa Debs amene ndi ex wake wa Fred Malawi, tione kuti zimene anayankha pamene adafunsidwa ndi mtolankhaniyu zamgwirisa motani. Si udindo wathu kuti tionese zonse zimene adayankha komanso kufunsidwa pa nthawi yaka interview kameneka. Ndi udindo wanu kuti mukaonere video yonse ku YouTube channel imene isonyezedweyo. Pano tateni tione mbali yomaliza imene adayankha, kenako tiona koyambirira kumene adayankha zinthu zimene ndizokayikisa kuti tizitolere. Tateni tiyambe pamapeto pa videoyi zimene adayankha. Tikupempha kuti aine ake ya videoyi asatigwire ma copyright issues. Umankhani yoyikana pa TV neto pangana kuchokera kwa mkazi wake wa Spana ineyo endi panopa kuti tipange cheki anandikabe mpaka pano mkazi wake wa Spana ndi pa TV pakazi wa Spana ona neto pangana mkazi wa Spana macheza naye ona neto pangana neto ngumuza kuti neto tsanyengo zimene ndikudusa ndikumva kupweteka moyo ndeni funa namba ya mkazi wake kuti pange deal andike iwo ndike deep mkazi wake ndike deep tikane ma deep anthu atitani naye samve kwanga limene namvere namvere amene Jen tiyambire pamenepa. Mu videoyi mkaziyu adafotokoza kuti pamene nkani inkachuka kuti Spana walanda mkaziyu nkuti banja litatha pakati pa anthu awiri wa Debs komanso Fred Malawi. Mene wafotokozera mkaziyu mu videoyi wafotokoza kuti kufuna kuti Fred Malawi chimuwawe kapena kuti chimupweteke, adapempha mkazi wa Spana Malawi komanso Spanayo kuti ayikane pa TV kapena kuti pa profile ya WhatsApp. Mwinanso adagwirizana kuti mwina ayikane pa profile ya TikTok, mwinanso Facebook, mogwirizana ndi mgwirizano wawo. Ncholinga chokuti Fred Malawi zifike paja poti zamtinya. Komatu mkazi wafotokoza kuti adapanga mgwirizano unso ndi mkazi uyu wa Spanayo, zimene zikutanthauza kuti anthuwa amacheza ndipo amaziwana bwino. Koma pali chinthu china chimene chadabwisa. Kodi mkaziyu padali chifukwa choti afotokozere kuti akadatha kupanga chibwenzi ndithu ndi Spana Malawiyu chifukwa chakuti Fred Malawi adayibusa nkhaniyi pamene mkaziyu adafotokoza zinthu zingapo kuti mkazi wa Spana Malawi ndi mzake wapamtima mpaka ali pa dipi pake ndithu kusonyeza kuti amagwirizana. Tatiyeni muone zimene adafotokoza muka video aka. manene sinapange bwezi ndi Spana Malawi alibe chibwezi koma chibwezicho zikanachitika nazakachitika tu zambi zakachitika zikanachitika chipachinoza kuti imene amachizi afede pamuza mwindika mwana uje Spana kuti wana ndimvena kunditu wana zimzoti sinachite. Kodi ngakhale kuti Fred Malawi anatenga nkani nkuyisiya pa mtetete komanso kuti mwina adaukira Spana Malawi komanso Debs powathira mawu ndithu kutukana anthu awiri amenewa chifukwa cha zimene zidachitikazi, kodi Debs zinali zomveka kwa iye kuti atuluse pa mtetete mfundo imeneyi yoti zikanathekadi kuti Spana Malawi apange naye chibwenzi chifukwa cha zimene Fred Malawi amene ndi ex wake panopa ankayankhula. Musayikwale wafotokoza yekha kuti adali ndithu mzake ndipo ndi mzake wa mkazi wa Spana Malawi. Kodi ponena kuti akadatha ndithu kupanga chibwenzi ndi Spana Malawi zikutanthauza kuti akanakhala ndithu pa mitala, akadalolera kukhala pa mitala ndi mkazi wake wa Spana Malawi kapena chabe amangofuna kungohula kwa Spana. Kodi kwenikweni amafuna atanthauze chani watika maluwa? Kodi chenicheni pakati pawo iye ndi Spana choona chenicheni ndi chiti? Tingatitu anthu awiriwa akuziwana ndithu ndipo onse mayankhidwe awo zochita zawo ndi zodabwisa. Kodi niyo mukuganiza bwanji? Mukuona kuti kodi padalibe ndithu ubale wina wake pa mfundo zimene anthu awiriwa
ayankhula komanso mmene ankayankhulira nkhope zawo mmene zasonyezera kuti mukuganiza kuti nkhani idali yona kapena yonama. Talimbani maganizo anu mu comment section chifukwa mfundo zimene zafotokoza anthu awiriwa makamaka mkaziyu ndi zokayikisa kwambiri. Tingati mwina china chake ngakhale kuti ubale umenewu utha kukhala kutidi udalipo. Monga mmene tinafotokozera mu video yapita ija, patalike pafupike motani siku lina ndithu chilungamo chenicheni chisabwera pa mtetete ndipo chizatulukira chili chosavala wina aliyense azaziwa chona chenicheni. Pano tikungoti ati chifukwa chazoyankhula za anthuwa, koma sakhulupirani siku ndi limodzi aeni wake azatumphula chona chenicheni. Anyway, tithokoze chifukwa kuti munali pamenepo kuonera video yonseyi pachiyambi mpaka kumapeto. Osayiwala kupanga like komanso share video iyi. Osayiwala kusiyanso maganizo anu mu comment section. Munali ndine ONB Square. Tatenti tikumanenso mu video yosatira. Kusema kulepela kupelewera zambiri zikudusa.